Den kecekan. Ah, den kecekan se lah. Wi. Oh, Wi. Wi. Den iyo nak mangecek ampek mato jo ang nah. Face to face, berhadap-hadapan. Baa manuruik ang kiro-kiro? Kok berhadapan rasonyo ndak mungkin doh, Biuk. Baa tu? Tu manghina ang namonyo. Mato den di sampiang, mato ang di muko. Mana bisa kita saling berhadapan? Indak. Mukasuik den tu baiyo-iyo awak. Oh, bacai tu. Jadi malah. Apo kiro-kiro nan bisa den bantu untuak ang? Wi, ang kan tahu juo, Mak. Anak den sikola, padi dimancik, kebutuhan iduik samakin lamo samakin maningkat, pertumbuhan penduduk samakin padat, persaingan hidup samakin pesat. Perasaan tu lagu Rhoma Irama. Lai tahu den. Indak relevan jo situasi kondisi kehidupan zaman kini ko doh, Wi. Iyo. Wak den ko jawi. Baso ang jan tinggi-tinggi bana. Den ndak sikola doh. Tu baa kok ka den lo waang curhat? Apo lo nan tantu di den? Ondeh, sabananyo rumik den mangatokan ko mah, Wi. Ah, dari pambicaraan ang tadi, lah tahu mukasuik ang di den nah. Lah tahu ang, Wi? Pasti tahu den. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30. Alun lah diliek lah dimakan, raso lah sampai ka dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batino. Waang nak manjua den kan? Mantang-mantang tulang den lah lamah, tanago den lah abih, badan lah kuruih. Dak takana di ang 6 taun nan lalu. Den tolong ang bajak sawah, mambaok karambia jo garobak. Den tolong untuak maningkatkan perekonomian waang. Kini ka waang jua den, di ma latak pri kajawian ang? Eh, janlah baibo-ibo bana tu, Wi. Wak den paralu pitih. Tu tapaso ang den jua lai. Ah, bialah den baleh pantun ang tadi saketek. Tu paralu ang baleh pantun den ah. Buah simangko, buah pario. Nio ndak nio, waang musti nio. Indak den sangko ang sakajam iko ka den doh, Biak. Ang kejam. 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 Assalamualaikum, Biak. Ba, Biak. Jadi bajua jawi tu? Waalaikumsalam. Ha, tananglah, Mak. Duduak-duduak kito dulu. Sia tu, Biak? Itu paja nan ka mambali den tu. Ganas lo potongnyo nampak. Kapalo sudah, cungik taba, babanda lo tu. Ah, dak tambah marase den tu, Biak. Aduh, Biak. Ako anok se. Apo nan bamanuangan? Indak, Mak. Tananglah, Wi. Paja ko sisunguik se nan baserak nyo ko. Hatinyo elok, ah. Manga, Biak? Mangecek surang se. Ati sia nan elok? Ati amak tu elok. Oh, apo lai tahu, cabiak, ya. Oh, iyolah. Ah, Biak. Kok baitu, ba? Mulai se wak ka pokok persoalan. Iya. Jadi, si Muncak anak Tek Tina, rancak bana. Urang mudiak pai ka balai. Iyo. Rancak wak mulai. Ako iko ba, Biak. Ikolah, Mak. Ah, tadi lambo caliak-caliak. Oh, iko, tambah, tambah, tambah saketek, Mak. Apa, apa, apa? Indak dagiang sabanyak iko, kan? Oh. Ko, jari ko. Caliak tu, Biak, kan tulang sini. Ngaluang suruak-suruak ni, basapu tangan tu, Biak. Tarang-tarang se lah. Dak ka mintak pitiang tu. Eh, itulah baiknyo, Wi. Apa, Mak? Ah, jadilah cocok. Ah, sadano iko sidi. Hah, suai. Pas. Suai. Ah. Bali tarompa krokodil. Pai bisa deal. Deal. Deal, ah? Deal, Mak. Deal, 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 deal. Oi, Kusuik! Angkaluan jawi tu, ah! Jawi nan ma, Mak? Bara iko jawi nampak dang? Ciek. Iyo itu. Alah, bawa kalua lai. Mahengak juo ang. Capeklah. Oke. Jauhi bodoh. Jalan. Kan batua jo kecek den tu, Biak. Baru kenal den, inyo lah nyo lacuik den. Iko lamo den, inyo ka baratai den ka Biak. Dek, ande sakik, ande, dek, ande. Ande sakik bana, Biak. Tu baa lai, Wi. Lacuik itu lo untuang ang. Dadah.